Тагалан псолби агватарта ауштрта тыпак мырхыпхадар яцлойт ацитрускуи егиташвырхкуи хвинткара пха яхызгу автомашинакуи ава апсыри убри азопат була анапхгара апснагада хала атшавира аягара ишату ахпса акыр изейтартыз. сезон ялаганза цахайтахин хвинткара хабы псохо хинзамо бри мандаринно في خمر رسوم يزجو проблема мачна ахуй хыршава хинз психо хинзаму хинкари тод واحد جي ناس проблема عملوا بس يخجر زحن تجلز شوبي ناكل في الناس بز مينستري مي بيجي تايزر وبيشح بول يعني كلوب يا حنكاري اختو ناس معاتكم خنز اختو حزل خرطوم كارانتينا توم جت ستاندرد ناس انا بقوز كوبر توم زيجي ابرينيش نوح رزق عمرت زحن يشكل زبري ابقرا حين حوب Урыстулпи Евразиятпи СНГ пулакуи бжарта зайку шахатрина куршвена хазал храуса гана хала пхараква апсахраква рлагалоп артапхараква иркну қолароп хтулава апсыраге вожу аджу вежу хбакила цитрус шурква аха яхи гарил шойд ация курза ахнткарат хаат карантин пхлапшра инспекция гнута декларации мазар يرى أزاء حزال خطاق بسيفازوم أبسنت بورسطول بحزال خيشرقنا أخا يخزاء أفتماشينا ماتش كورولا يشخش كلا أشوركو ورسطول يحقويت حبسو زي سات صحيك سوازيجي رشتقا إدرجي جويت أحزال خرزاء بقارا إناكور شانا وي أكر يرقبامز ويت أشورز تيوا سويتشا خوشيك أتسخرار جزحن درا برت شنو حزالي عزالطوب جزحن سري خوشيك أبري أبخ عاجي проблема بحي يوق كيلا قرخ أبري مزقاب عاجينا نرى نس إنترنت أجينا что خوشيك يوخوتا وس هاي قرقناها يوسيجي قلو يوسيجي قبيروس إيه حاك زجراني درا اسطوله ينسقى درا قيدخ يا نسوسي شو يقوبس حنتكارجع حبيقو يخاري دراروبا وسكريز رشايو درايرحو يشوقو اوبنس يا حوشو حزق درا زكون انا يمنشال اخر يمنشال نهارش درانس ويابخا حاجيري خان что хочет лохота уска ограничение по алот хаи усиги Апснапыза министрак пихаты поекытын хамия министр Беслан Джепу ихвейт атула напхгаре хабры ишырдырва иқо ава давираква ахава жвезы ишакургва урстула пи хазал храт пхараква иркну қолату. А проблема хоть культурцит урстула иқа запсахрак винакур фен. Ва харавини вюбакила мандарина وما دشخكما أو يا جرازيني ما زرعهم شذاقة ما تشعر يخبى كله حارزة ترانا سيوني جوبا أجهزة حنياك تسميجو تصدر شكله كابتن يرقد الناس أورس شادر نبقى أخي درجي شوي مكان الزحنا برجو برتبقارك وحرسنا قرب زمان زورت جي إزاعر تبقار يلا جناك زمورت جي جرم ززقة أزرق خب همشينا دو كوري يرقد جي تمشينا خوش كوربيتسو خوش ماجك проблема Абраqa иҳәдуп ашәыр аиагаразы аиқәышаҳаҭра шрыбжьоуазы ашәҟәы змоу аҳазал хратәахә ԥсашәаны ииаигарц шилшо, аха уи аҩыза ашәҟәқәа рымам хыԥхьаӡара маҷла ашәыр зҭиуа. Жәохә ҩажәа тонна зқәу автомашьынақәа Аԥсынтәи ҳазалхырҭа аҭыԥ аҟны ашәҟәқәа зегьы еиқәыршәаны аҳәаа иахысыр, аурыс ҳазалхыҩцәа иаурыжьуеит. Аха убри аан иҳәатәуп ҩбахԥа автомашьына рахьтә акы иақәу аидара ақәхны амандарина ахаҭабзиара зеиԥшроу шгәарҭоу Урыстәылатәи аҳазалхыҩцәа. Абригьы ашәыр аҳәаа иахызго рџьабаа акыр иацнаҵоит. Ашәыр Урыстәылаҟа изго рус армариаразы Аҟәа атаксопарк аҩныҵҟа иаадыртит даҽа ҳазалхырҭа ҭыԥ. Арҭ кәдыршәот қьаадла аидара зго ناس يدركلوت بارتيا كماشينو كنا عليك ناس برا كابان تيكت كاتني شقطوي عسنا حاخي تصوت برا خرمر يزحن Иахьазы ԥсоутәи ҳазалхырҭа аҭыԥ аҟны ҭагылоз аашьа ԥсахрада иҟоуп, аха даҽа џьаба жәохәымш рышьҭахь ацитруси егьырҭ ашәырқәеи рҭагалара нхдыркәшо автомашьынақәеи ауааԥсыреи рхыԥхьаӡара акыр иацлоит. Даурин Авшьбалықь Сагәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.